күнүнэн! Төхтүр тиэргэнэ бырайыак иккис сезонун уочараттаах биэриитин көрөҕүт. Бу быйылгы сайын олус итии, куйаас, ардаҕа мээнэ суох уонна буруолаах сайын буолла. Ол да буоллар, хаһаайкалар бу саас хаардаах ардаҕыттан үүннэрбит рассадаларын таһаараннар олордон, үүннэрэн, харайан өлгөм үүнээйини ыллылар. Бүгүн биһиги кэллибит Шадриннар дьиэ кэргэн быйаҥнаах тэлгэһэтигэр. Дьиэ кэргэн хаһаайката Тамара Николаевна мэлдьи үүннэриллэр оҕуруот астарынан эрэ буолбакка, араас бу биллибэт-көстүбэт биһиэхэ сэдэхтик үүнэр культуралары үүннэрэрин истэммит, киниэхэ бүгүн кэллибит. Киниттэн сүбэ-ама ыларбыт. Тамара Николаевна, дорообо! Дорооболорун! Дьэ, биһиги бүгүн эйигиттэн сүбэ-ама ыла, бу арааһынай үүнээйилэри үүннэрэргин истэммит, ону дьоҥҥо-сэргэҕэ бу көрдөрөрүбүт, кэпсэтэрээри кэллибит. Аата мин быйылгы экспериментальнайым бастакыта диэн бу арбуһу таһырдьа үүннэрдим. Теплицабар миэстэ суох буолан. Онтон бу биир укпар үс астаах, бу кып-кыра үс аһатаххабыт. Ону таһынан Баклажан олоттум бу. Баклажаным эмиэ ас биэрэн эрэр бу. Бу ас бөҕөтүн биэрэн эрэр. Бу баклажан уопсайынан таһырдьа үүнэрилэр культурада? Ким билбит хайда эбитэ буоларыттан мин бу таһырдьа олоттум. Обычно парникка гына олороллор. А парникка парникка бүтэ дуу, теплица бүтэ дуу. Чэ мин бу таһырдьа олордуталаатым. Аха боруобалааммын. Миэнэ быйыл барыта экспериментальнай диэбит курдук. Бу туох арбузкун хайдах көрөҕүн-истэҕин тугу аһатаҕын боковойдуурун иһин хайдах гынаҕын? Улаханнык улахан көрүүтэ уох диэтим мин. А так аһатарым буоллаҕына оҕурсуну кытары бииргэ биир күҥҥэ аһатабын отуохха биир ыйга иккитэ. Онтуом эмиэ ити били бурда билигин буоллаҕына От сытыйбытынан аһатабыт, а то уже билигин туохха бу хассын бүтэһигин аһатан баран уже бүтэбин. Оннук кэмин аһатаммын туохтаатым үүннэрэ турабыт. Бу баклажаммын эмиэ такая же картина эмиэ оҕурсу именно оччо үлүгэр бу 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 кинилэр аһатыылара игин диэн буолбатах. Теплица оҕурсубар тугу аһатабын да ону барытын балыкта кутан иһэбин. Вот. Бу кабачоктардаахпын. Кабачоктарым ас биэрэ тураллар бу. Оччону бу таһырдьа гин олордоххо иһинэбиппит да. А, мен итинэ дии санаатым. Таһырдьа олордуохха можно ведь диэтим арбуһу. Наһаа теплица буолбаккатын. Теплица иһигэр да таһырдьа даҕаны. Курдук теплицаҕа миэстэ гин буоллаҕына. Аха. Онно Отто бу итии баай күннэргэ хайдах хайаатыгын маны харыстаатыгын? Ух, тугу да харыстаабатым. Просто бэйэтэ бэйэтинэн турар. Били Узбекистан игин диэки били бэйэтэ итии дойду буоллаҕа дии. Ол иһин били итиигэ үүнэр дии санаабытым гынан баран бу хаппыт туохтарынан это бу маннык оҕуруотун тэлгэһэтин маннык туохтаан бараммын сэбирдэҕин Просто маннык хаба тута сылдьыбытым. Наһаа итиилэргэ. Оччоҕо били туохтуур буоллаа дии. Күн уота быһа сиэбэт. Аа, күн уота быһа сиэбэт. Уу куттаххына уута мээнэ көтөн хаалбат. Ол иһин бу туона. Оту быһан бараммын ол онон туохтаабытым. Бэйэ тэлгэһитин материалынан туһанар. Ааха. Бу оҕуруоккар бу например сыыс от иин оннук маннык бэйэтэ үүнэр дии. Ол онон тэлгэтин. Ону таһынан мин быйыл эмиэ экспериментально морковь олоттум. Урукку сылларга ол ону парникка үүннэрэр этим. Олох үчүгэйдик үүммэт этэ, кып-кыра сип-синньигэс буолааччы этэ. Онтон быйыл хаһыыра түстүм даҕаны, батсаабы көрдүм даҕаны Бу экспериментально баахха э бу туохха олоттум. Бааннай курдук иһиккэ. Аха, иһити иһигэр олоттум. Онтуойум буоллаҕына кырдьык били бассаапка көрбүтүм курдук наһаа үчүгэй эбит. Отой көрүҥүтүй бу улахан баҕайы бөдөҥ баҕайы астардаахтар Бөдөҥ эбиттэр. баҕайы буолбут Аха. И бу олох үчүгэй баайдык утуохтаан тураллар, улааппыттар аҕай. Үрдүтэ уонна били. кумахтаах буоллаҕына үчүгэй эбит. Анныта хара буор, үрдүгэр буоллаҕына били сиэмэни олордон бараҥҥын кумах кутар эбиккин. Оччоно туоҕа кумаҕа ити влаганы гынан хайын тутар эбит. Ол аата опытнай эксперимент үчүгэйдик ааспыт. Аха, оннук курдук буолан. Суорда ханныгый бу морковуҥ? Бу морковум королева осени диэн. Ача хаһаайкалар туһанахтара Владимир Аа, тускутугар туһанын диэн мин этэбин. Мин уже үһүс төрдүс сылым буолла. Брокколи диэн хаппыыстаны олордобун. Маны буоллаана оҕолорум адаха сөбүлээн сииллэр. Салаатта оҥоробун, хоккуойга, мииҥҥэ барытыгар кутуттабын короче. Хобу маннык астардаах буолар. Хобу маннык. Аха бу хаппыыстаны кытары бииргэ, бииргэ тураллар. Аха. Биир биирин уһабылам. Аха барыта биир капустный туох сорт буоллаа дии. Уонна баллаана эмиэ көрөөһүнэ боростуой. Отой. Ыйга биирдэ аһатабын. Хаппыыстаны, например, ыйга иккитэ аһатар былаха брокколины ыйга биирдэ аһатабын. Тугун да тыыппаппын, быспаппын, хайаабаппын хаппыыста курдук. Бэйэтэ маннык таххан хобу, хобу маннык үүнэн таххар. Аха. Бу маннык Хороҕор боковойтан таххар, боковойунан эмиэ элбэх баай астаах буолар. Бу рассаданын үүнэр буоллаҕа дии? Бу рассаданна. Бу хаппыыстааҕы кытары бииргэ ыам ыйын биэһиттэн сэттэтигэр дылы теплица иһигэр ыһабын. Уонна дьэ били ары улааппыттарын кэнниттэн дьэ таһаараммын олордуталыыбын. Ача хаппыыстаҕын эмиэ бэйэҥ рассадалыыгын? Бэйэм рассадалыыбын барытын. Ити теплицаҥ иһигэр. Ити туох теплица үчүгэй быһыылаах карбонат теплица. Карбонат отон үчүгэй, үчүгэй мин сөбүлээтим. Аха, үчүгэй диэн проветрис гынар игинниир. Только бу август ый бүтүүтүгэр игин били хороҕор уокка халлааҥҥа албыннаттарыҥын арыйбакка хааллаххына теплицэн ээ оҕурсуларын сэбирдэхтэрэ маннык саһара хаалаллар. Аха, уонна туоҕун тахсан иһэр оҕурсуларын эмиэ өлөх хаалаллар эбиттэр. Халапаан теплицатааҕар халааһын өр тутара буолар. Ээ, өр тутара. Күһүн хойукка диэри. Күһүн хойукка дылы. Мин, например, хортуоппуйбун ороон иһиннэ манча балаҕан ыйын сүүрбэтиэр иһин дылы олох теплицам турар. Конечно, онно туох обогреватель холбуубут. Үчүгэй ититин биэтин күнүстэр түүннэрин турар. Саас эрдэ ону. Саас эрдэ. Теплицатаар арыйарда олорбут. Теплицатаары аха арыйарда эмиэ туохтуубут. Олордо. Бу брокколи амтана хайдах буолар? Брокколи амтана отолон Хаппыста курдук да? Боруобалар ыланы туох эрэ үчүгэй баа маннык амтаны биэрэр. Аны туран мантыйан буоллаҕына доруобуйаҕар туһалаах. Бу бала шлаккын таһаарар, уҥуоххун кытаатыннарар, дьэ оннук курдук. Ону бу шлаккын таһаарар, ис уоргаҥҥын ыраастыыр. Тууһанар иин буоллаҕа дии? Туһуохха можно буолуо, мин туһаабаппын. Морозилкаҕа тоҥорон бараммын кыһыннары сибиэһэйдии хоккуойга, мииҥҥэ туттарбын салаакка куттан сиибин. Тамара Николаевна, бу острый переһ олордор эбиккин дии. Улахан баҕайы, уһун баҕайы астаах мода баҕайы. Бу ханнык суорда олордоҕуный? Бу жгучий Кавказ диэн сорт. Бу аһыы баҕайы. Аһаа бу маны дьэ бу бу суорду көрдөөн көрдөөммүн булбутум куораттан быһаас. Аһа улахан үчүгэй баҕайы эбит. Аһаа үчүгэй баҕайы. Бэйэҥ рассадалаабытын? А бу барыта бэйэм рассада. Сиэмэннэн Оҕурсуу, аһа перец барыта сиэмэннэн рассадалаабытым. Бу маны хайдах хаһаанаҕыный онно? Бу маны буоллаҕына хайыыбын хаһааммаккабын гынан бараммын бээтинэн били туох помидор курдук кытардабын. Кытардан бараммын мясорубкаҕа эрийэн чесноктаан, туустаан, кыратык растительнай арыылаан кэргэммэр уонна Оттон дьоннорбор острая приправа диэн оҥоробут. Ону була эти кытары иҥин сииллэригэр кыһыны быһа наһаа үчүгэй аһа. Итинник бу маннык оҥорбутум эмиэ хаһыс да ыла буолла. Бу билигин күһүн аайы дьэ онтуктарын эрэ хакаастыыллар. Үчүгэй. Аджикаҕа кутуохха иһин буолуо Кутаҕын аһа, кутаҕын барыта кута барытыгар барар ити. Наһаа үчүгэй улахан баа суорт эбит. Острый Кавказ диэн эбит бу. Кавказ дьонуттан аһыы аһылыгы бөҕө силлэр дии. Оннук аһа. Онон бу аһыы баҕайы перец суохтаах. Үчүгэй олордоллор буолла. Ол иһин острый Кавказ диэн аттаҕа Оннук буолуо аһа. Наһаа улахан оо элбэҕин үчүгэйин аһылыга. Ким диэн суордуй бу? Бу богатырь диэн суорт. Аха элбэх баҕайы буолар эбит. Бу кытарар да? Бу кытарар аһа. Бээтинэн туран кытарар да? Билигин бу быйыл бээтинэн туруордан эрээри кытардаһатыыбыт. Бу маннык бу маннык кытарар. Атаак буоллаҕына өткүөхтүү даҕаны кырбастаан тоҥорорго үчүгэй. Кыһынын оннук хаһаанабын. Бу улахан буолар. Бу тугунан аһатаҕыный? Бу эмиэ оннук же оҕурсубунан, оҕурсубун аһатарбынан ити бартын аһатабын. Чисто барыта. Бурда, бурда, туох аһыйбыт от. Химический удобрение туттаҕын дуу? Хоо, холох туттубаппын оннугу. Ити сорох дьон нитрат үөскүүрдэн туттубаттар эбит. Хоо, мин олох баша натуралканы туохтуубун. Натуральнайы туттабын. Бу маннык сорт бу фаршируйда не сирген наһаа үчүгэй буолбут. Кэтит элбэх. Наһаа үчүгэйдик көстөр дьэ буолуох кыраһаабысса. Баай пиэлис эбит. Наһаа үчүгэй сорт. Богатырь диэтин дии. Богатырь диэн. Халыҥ бас стенкалаах эҥин эбит. Тамара Николаевна бу дьэ оҕуруотуҥ устун экскурсиялатаҥҥын наһаа сүрдүк интэриэһинэй баҕайыны кэпсээтиҥ. Эксперименныыр аҕай эбиккин. Онон бу дьэ хаһаайкалар эксперименнааҥ төһө даҕаны киһи оҕуруотту үйэтин тухары олордор ол гынан баран век живи, век учись диэн баар киһиттэн. Хаҥаттан хаҥаны иһин билэн көрөн иһэбит. Онон ити бу маны эксперименнатахха онно туох үчүгэйэ тахсан биллэн иһэр. Онон куттаммаккаҕыт эксперименнаан иһин бу Тамара Николаевна курдук.